Iya, mari kita mendengarkan sapaan salam dari ketua rombongan oleh Amang. Horas sude saluhut. Partobi Tao Toba. Partobi Tao Toba na uli on. Amin. Bapak, Ibu, saudara-saudara, penonton setia di channel Palito na Metmet. Selamat hari Minggu untuk kita semuanya. Hari ini, Minggu, tanggal 14 Mei 2023, di topi ni Tao Toba na uli on, Palito na Metmet bersama dengan dari HKBP Sidikalang, Sidikalang 1. Ini kumpulan koor atau lingkungan atau kira-kira apa ini? Lingkungan Jalan Gereja. Nah, Bapak, Ibu, saudara-saudara, hamu angka dongan sahaporseaon di sandok portibi on, inilah semangatnya pariwisata, inilah semangatnya kerohanian, berkunjung, kunjungan kerohanian dari HKBP Sidikalang 1 lingkungan Jalan Gereja. Lingkungan Jalan Gereja hari ini ada di Samosir, di topi ni tao, tepatnya di Tesa Hotel yang ada di Unjur, di Samosir. Mari kita bincang-bincang sebentar bersama rombongan di sini yang dipimpin oleh Inang Diakones Irawati boru Silaban. Horas, Inang. Horas, Amang. Berapa hari kunjungannya ini, Inang? Kami berangkat mulai dari hari Sabtu, Amang. Hari Sabtu. Ya, dan berakhir hari ini kunjungannya. Berakhir hari ini. Sudah dari mana ke mana sejak hari Sabtu? Kami tetap stay di sini, Amang. Stay di sini. Ya, karena kegiatan kami nanti di sini. Ya. Ya, nanti setelah selesai dari sini baru kami akan melanjutkan perjalanan. Oh, ibadahnya juga di sini nanti? Iya, ibadah. Oke, selamat beribadah di topi ni tao na uli on. Ya, angka sintuanta na dohot dison, angka ise ma nuaeng? Oke, dan kita akan memperkenalkan di sini juga angka sintuanta na dohot di rombongan on, manguluhon rombongan sian lingkungan gereja HKBP Sidikalang 1. Amang marga? Marga Sianturi, Amang. Amang Sintua Sianturi. Mana lagi sintua kita? Inang Sintua? Boru Sitindaon. Inang Sintua boru Sitindaon. Ada lagi sintua? Iya. Nah, tabege ma jolo tabe sian nasida, na sian Dairi Sidikalang. Siapa ketuanya? Iya, mari kita mendengarkan sapaan salam dari ketua rombongan oleh Amang. Horas sude saluhut. Partobi Tao Toba. Partobi Tao Toba na uli on. Hami sian HKBP Resort Sidikalang, lingkungan Jalan Gereja. Iya. CS. CS. Nah. Iya. Na mambaen wisata rohani. Wisata rohani. Na tabe na gelleng. Iya, alai balga do pangkorhon ni partondionna. Pangkorhon ni partondionna. Betul. Tu joloan ni ari on. Iya. Oke, Amang. Ini setiap tahunnya sudah menjadi program? Rencana, Om. Rencana. Berarti ini kali perdana, kali pertama ini ya? Iya, untuk Iya. Nah, hamuna angka dongan, somalna na patupa angka wisata, angka kunjungan, sai angka punguan koor do. Alai na ro on nuaeng i ma sian lingkungan. Lingkungan partangiangan. Partangiangan gereja, luar biasa semangat ni angka ros ni hurianta. Tarlumobi nuaeng ba nunga mintor be Covid i, ahu sura i tingki masa ni Covid i, so boi hita songon on. Alana, sian Dolok Pusuk Buhit, tinatap ma tu Tao Toba. Malum ma nasa sahit, ai nunga mintor be virus corona. Nah, Bapak Ibu saudara-saudara, Sidikalang Dairi ini satu kota, sada luat na mansai uli jala mansai denggan dohot ngolu. Hamuna angka na di parserahan, na di pangarantoan, pangaranto ni luat Dairi Sidikalang. Tongtong ma masitangiangan hita di dia pe taho maringanan. Tombak ni Sipinggan ma di dolok ni Sitapongan. Di dia pe taho tinggal hita, tongtong ma marsitangiangan. Mardangka ma hariara, marurat ma jabijabi. Gabe ma angka na niulamuna di huria di huta, angka na di parserahan pe manjadi. Tuhan, tu dosoni, tuk ma ayat. Tandahon tu angka margana ba. Kebaktian nama hamuna. Nah, laos huhut ma pinatandahon angka amanta inanta dison, tasungkun ma angka marga dia, alana angka penonton, sai lomo do roha nasida jala dipangido nasida do marga aha do tahe na di lambung ni amanta Sianturi i, sai inna do sipata molo nunga diboto sada. Amang marga? Marga Pardede. Pardede. Amang? Amang Sitinjak, horas amang. Inang boru Hotang. Boru Sihotang. Boru Pasaribu. Boru Pasaribu. Mahmudin Sihombing. Amang Sihombing. Ya, memang Sihombing alana di Tano Deli do kota Tebing, di topi Tao ma Tigaras. Na ganteng-ganteng sude marga Sihombing, sude ma hita horas-horas. Amang. Hoser Silalahi. Ah, tulangku, horas tulang Silalahi. Nah, ai holan di Pulo Samosir on do, di Tao Toba on do na adong Tao Silalahi. Tao Silalahi na so hahabangan lali. Horas tulangku Silalahi. Amang. Sijabat. Sijabat. Ah, i Tandarabun na godang angka marga Sijabat topi Tao. Amang. Simbolon. Simbolon, apalagi amang Simbolon. Ai raja Simbolon di Pangururan on hebat ia do. Pasaribu. Pasaribu, horas amang Pasaribu. Amang. Ompu Pangeran Tambunan. Ompu Pangeran Tambunan, tonggo Silalahi Sabungan i ate. Horas ma tulang. Amang. Albiner Siburian. Amang Siburian. P. Manik Sihotang. Amang. Sian Sidikalang. Manik Sihotang. Na dia ma pangkeonta i, Manik memang Sihotang. Duansa. Duansa. Amang barisan kedua. Ompu Felix Nainggolan. Ompu Felix Nainggolan. Amang. Amang Matondang. Amang. Horas, Hutauruk. Hutauruk, bah, horas amang hulahula raja bolon. Iya. Iya. Dohot dope rombonganta yang. Oh, Hutauruk. Iya, sekalian yang di sini, amang. Keluarga Limbong. Limbong dan inang. Boru Tapuk na Bolon. I do, Tapuk na Bolon do halak on. Inang. Boru Siahaan. Boru Siahaan. Juara monang atau Sibuntuon. Sibuntuon. Ya, berarti Ompu Pangeran boru Nainggolan. Ompu Pangeran boru Nainggolan. Inang. Boru Purba. Boru Purba, sudah tertua ini. Dan terdahulu. Inang. Boru Damanik. Boru Damanik. Inang. Boru Siregar, amang. Boru Siregar, dan di sini boru Simamora, sadihari halak on tongtong mora. Halak on do sude, ndang adong halak on hapogoson, na mora on do. Inang sintua tadi ya. Boru Sitindaon. Inang sintua, boru Sitindaon. Inang diakones, boru Silaban, amang sintua Sianturi, dan inang di sini. Inang sintua boru Siboro. Oke, selamat menikmati indahnya panorama Danau Toba yang dikelilingi sederetan perbukitan dan banyak, sangat banyak di Tapanuli, khususnya di Kabupaten Samosir, objek wisata dan sudah mendunia. Horas ma di hita. Horas.